Кӑҫал литературӑпа искусство енӗпе Чӑваш патшалӑх премине илме тӑратнӑ тепӗр сумлӑ ӗҫ Чӑваш наци музейӗнче уҫӑлнӑ Кӗмӗл кӗлетре упранакан экспозици тата ун ҫинчен туллин каласа кӑтартакан чӑвашсен вунсаккӑрмӗш-вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрсенчи кӗмӗл капӑрлӑхӗпе пуҫ хатӗрӗсем альбом-каталог. Йышра проекта пурнӑҫа кӗртме хутшӑннӑ пилӗк ҫын. Эпир куравпа паллашма Чӑваш тӗррин музейне ҫитрӗмӗр. Тӗрӗ музейӗн пӗр пӳлӗмне вырнаҫнӑ кӗмӗл кӗлете Чӑваш наци музейӗн управӑшӗнчи уйрӑмах хаклӑ япаласен пуххисене кӑтартма уҫнӑ. Унта ҫавӑн пекех Раҫҫейри ытти музейсен тата уйрӑм ҫынсен паха коллекцийӗсемпе паллаштаракан куравсем те ӗҫлеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра экспозицире вунсаккӑр-вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрсенчи чӑваш хӗрарӑмӗсемпе хӗрӗсен кӗмӗл капӑрлӑхӗпе пуҫ хатӗрӗсем. Ятарласа витринӑсенче эпир вӗсене вырнаҫтартӑмӑр, тӗрлӗрен лампочкӑсемпе свет турӑмӑр кусем валли илемлӗ пултӑр, хитре курӑнччӑр тесе. Тата ман пӗр япала ҫинчен калас килет. Проектне тунӑ чухне эпир ытлашши нумай тӗрлӗрен илемлӗхсем кӗртмелле тесе шутламарӑмӑр, мӗншӗн тесен хӑй экспоначӗсем хӑйсем питӗ сумлӑ, питӗ илемлӗ. Ҫавах та зал варринче Чӑвашсен мифологинчи ҫӗр варринче ларакан ама йывӑҫне вырнаҫтарас терӗмӗр. Ама йывӑҫ чӑваш мифологийӗнчи уҫлӑхӑн ҫӳлти, кунти, аялти тӗнчисене ҫыхӑнтаракан тӗнӗл. Пӳлӗме кӑвак сенкер ҫутӑ тӳпе тӗсӗ парса тӑрать. Улшӑнса йӑлкӑшакан ҫутӑ ҫӑлтӑрсем вырӑнне. Ирина Меньшикова директор пире Чӑваш наци музейне тӗрлӗ вӑхӑтра лекнӗ капӑрлӑхсем ҫинчен каласа парать. Акӑ 1964 ҫулта Йӗпреҫ районӗнчен килсе панӑ питӗ аван сыхланса юлнӑ вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрти хушпу. Питӗ лайӑх мӗнле туни курӑнать, мӗнрен туни питӗ лайӑх курӑнать. Унта унсӑр пуҫне хушпун кашни пайӗ те сыхланса юлнӑ. Вӗҫӗ те Унтан хӑлхана хуплакан пайӗсем те, хушпун хӳри те питӗ лайӑх упраннӑ. Ҫавӑнпа та кӗмӗлӗсӗр пуҫне музейшӗн ҫак пайӗсем лайӑх сыхланса юлни паллӑ япала. Ҫак альбом республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе хатӗрленӗ экспозицин тӑсӑмӗ темелле. Ӑна Наталья Захарова-Кульева автор икӗ чӗлхепе пуҫтарса хатӗрленӗ. Кашни тӑрӑхри чӑваш тумне тӗплӗн ӑнлантарса кӑтартнӑ. Экспозиципе каталог вӗсем пӗр-пӗринпе ҫыхӑннӑ япаласем. Пӗри вӑл ӗҫ туни, тепри кунта наука сӑмахран ҫапла вӗт. Тӗпчев ӗҫӗ ку. Укҫи иккӗшӗн валли те ҫитнӗ пулин те. Иккӗшӗн валли те ҫитнӗ, аха. Уйӑрса панӑ вӑл. Шутласа тунӑ-ха та эпир вӗсене. Сакӑр пайран тӑракан кӗнекере кӗмӗл капӑрлӑхпа пуҫ хатӗрӗсем мӗнле пухӑнни ҫинчен вуласа пӗлме те интереслӗ. Тӗрлӗ тӗслӗ сӑнӳкерчӗксене темиҫе енчен курӑнмалла ӳкернӗ. Кашнин айӗнче япала ҫинчен туллин ҫырса панӑ. Ку альбом-каталогра эпир чӑваш хӗрарӑмӗн кӗмӗл капӑрлӑхӗсем ҫинчен тулли каласа паратпӑр. Енчен те кӗмӗл кӗлетре пӗтӗм капӑрлӑхсенчен пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ кӑна курӑнать пулсан, ку кӗнекере вара эпир пур кӗмӗл япалисем ҫинчен те каласа паратпӑр. Экспозицире кӑтартакан коллекци чӑваш халӑхӗн ӗмӗрсерен пуҫтарӑннӑ тупри. Ӑна тирпейлӗн упраса килес ӑрусем патне ҫитерес текенсен ӗҫӗ чӑннипех те пархатарлӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Никита Углев.